Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala la man pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Rodencio and Mrs. DC Gonzales, Jose Pepe Ison, Chris and Rona Gomez and family, Celi Francisco Seller and family, Cruzaldo Enriquez and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Juliana Canlas. Special intention, Fidel Torres, Ning Torres, Gemma Lumba, Ditch Enita David and family, Engineer Jesus Funsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang. Para king malalaguang kapaldanan dari Mark Antonio, Natividad Perez, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Eliza Rain Tulio, Joy Manalo, Ronnie David, Brother Pat Ahos, Adriel Janry Mangil, Megan Centeno, Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, at Mark Kleiner Bayani. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Violeta, Democrito, John Allen, Maria, Rosa, Marcelina, Rosalina, Arwin, Raymunda, 40 days, Florencio, Alma, 9 days, Eduardo, 40 days, Carmelita, Emmanuel, Armando, Isabel, at ding maldang kaladua king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, dinan tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang mitutubud kareng propeta, ban mu ne babala kareng taung painggulut keka, Ginu, pakalulu. Ikang pakayap at mamatawad kareng kaladua ra't katawan ding maragul a kasalpantayanan keka, Kristo, pakalulu. Ikang pawang katutuan a pamanatul at alang kakabiran ninuman, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, iligtas me ing kekang balayan kapamilatan ding pinili mung pastul. Itugtug me king balayan mu ing espiritu ning lugud at sakripisyu, ban ding tapat a ministru pagsilbian da ka kareng kekaming altar, at king alang likat dang pamagmalasakit, maging mamulalub at alang takut a talapahayag king kekang ebanghelyo. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. I Amasia, ing pari na ning Betel, pepabalita na kang Aring Jeroboam ning Israel iti. Ngana, atin yang tatangka i Amos laban keka, libutad da ring memalen na ning Israel. Ing pamagsalita na, ya ing makasira king balen. Ini ya ing sasabian na, mate ya king labanan i Jeroboam, at mabihag la ding memalen na ning Israel, at miyugse la king aliwang bansa. At nganang Amazia kanita kang Amos, Hoy propeta, patugut na ka, muli na ka king bansang Uda at karing kamanaral, at pabayad ka karela king pamanaral mu. E na ka pasibayung manaral keti king Betel. Iti ing lugal ning pisasamban ning ari, iti ing pambansang templo. Pekibatan neng Amos i Amazia king anti kaniti, Aku e ku propetang makikiupa ban manaral. Metung ku mung pastul at talaingat karing dutung higera. Dapot kinua na ku ning Ginu king obra kung antimong pastul, at inutusan na kung lumakad at magsalita para keya karing memalen ning Israel. Inya ngeni, makiramdam ka king sasabian na ning Ginu. Sasabian mu king tuknang na kung magsalitang ula, king tuknang na kung magsalitang laban karing memalen na ning Israel. Uling sinabi mu yan, ngeni ing Ginu sasabian na keka ini, Amazia, ing asawa mu makipangulugud ya karing lalaki keti king siudad, at mangamate la king gera ring kekang anak. Mangapirake ya ing gabun mu at miyabie ya karing aliwa, at ika mismu mate ka king metung a bansang paganu. Maging bihag la ring memalen ning Israel, at miyugse la king aliwang bansa. Ing amanu ning Ginu. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan na la ring tuntunan ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tutupad, tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Mal lang maygit king gintu, maygit lang pibuburian king dalise gintu. Mas mayumu la kesa king inuyat, maygit la kanyaman king pulut panilan. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu, babie sala karing mata ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Mateo. King panaun a ita, sinake yang pasibayu i Jesus king bangka, dinalakit ya king dagat-dagatan, at tinaglus ya king sarili nang balen. Dela re keya ring mapilan a katau ing metung a paralitikung makakera king metung a papag. Ikit nang Jesus ing maragul ing karelang kasalpantayanan, inya ngana king paralitiko, E ka tatakut, anak ko, ding kasalanan mu mipatawaran da. Ngara king lub da ring mapilan a eskriba, Lalapastanganan ne ning taung iti ing Dios. Dapot balu nang Jesus itang atyu king lub da, inya ngana karela, Bakit marok kayu isipan? Sanu ing lalung mayan sabian, Ding kasalanan mu mipatawaran la, o talakad ka at lumakad? Patutuanan ku ngeni kekayu, king keti king yatu ing Anak ning Tau atin yang upayang mamatawad kasalanan. At nganang sinabi king paralitiko, Talakad ka, idala meng pagkeran mu, at muli na ka. Ing tau tinalakad ya at minuli ya. Inyang ikit da iti ring tau, tiblan no ning takut at pinuri re ing Dios a migkalub king anti kaniting kayupayan kareng tau. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. King kekatang ebanghelyu, dimdam tamu nung makananu ing Ginu tamung Jesucristo, pepakayapan ne ing paralitiko. At nanu ing sinabi na keya, Talakad ka, idala meng pagkeran mu, at muli na ka. Nanung buri nang sabian, isung sinabi na keka ning metung a tau, Talakad ka, idala meng pagkeran mu, at muli na ka? O. Isung mung sinabi da mu kekayu, Talakad na ka, idala meng pagkeran mu, Muri na ka, nanung buri na mung sabian nita? O, nanu buri nang sabian nita? Ing buri nang sabian, abak na. Ali ba? Ta bakit kapilan ka magdulun a pagkeran? Magdulun kang pagkeran, potang abak na. Talakad na ka at magobra ka. So, ing buri nang sabian, abak na. At nanung buri nang sabian ing abak? Yari na ing bengi, yari na ing dalumdum, yari na ing sakit, yari na ing problema, yari na ing beyatan. Inya pin, yari na ing dalumdum, yari na ing pamagkera, yari na ing pangarate, talakad ka, mibangun ka, at sumulung ka. Kaluguran kung kapatad, ining metung a masakit diling bage king bie na ning metung a tau. Reng aliwa kasi kekatamu, potang atyu no king karalumduman na ning bie, o potang atyu la king mismung miyayaliwang kasakitan na ning pamibie-bie, ot e no mitalatalakad. E no mitalatalakad. Andiang king kasalanan, minsan, e ta na mu rin mitalatalakad. Minsan pa pin, sisesen ta na mu ing kekatang panamdaman, sisesen ta na mu ing kekatamung depat a e ustu. Kaya pin ang malalyari, e ta makasulung-sulung, e ta ya atalakad ing kekatang sarili, e ta ya ayari-yari retang mengalabasan a bage-bage. Kaluguran kung kapatad, wa man ing tau, e ne man pu talaga perpektu. Wa man ing mismung bie, e ya naman makanta kaligwa. Ating mananabu kekatamu, ating masakab, atin namang minsan mu rin, apin itang mipapasosola king mismung dalumdum na ning mismung problema ampo pang kasiran. Pero balu yu pu, that's not the end of everything. E mayayaring e gana-gana ketang dalumdum. E mayayaring e gana-gana king problema. E mayayaring e gana-gana ketang gewa tamung pamikasala. Kaya pin, nangaus na naman kekatamu ning Ginu ngeni, saupan yu mu rin pu ring kekong sarili. Dahil kasi ing problema, ala naman pu king grasya ning Apung Ginu e. Ing grasya ning Apung Ginu lagi yang makapalad. Ing saup na ning Dios lagi yang atyu. Oneng minsan ing problema, we could not help ourselves. Bang kanita sumulung pasibayu, we could not help ourselves. Bang kanita lawen ulit ing masala king bie. Masyadu tamung kekera, masyadu tamung pairate, at rarate taya ing kekatang sarili, uling isipan tamu na mabayat, masakit, at posibleng e ustu ing kekatang depatan. Kaluguran kung kapatad, tandanan yu ing Dios maganaka ne man. Tandanan yu ing Dios mayap ne man. Inya pin ing panagkat na kekatamu, misakab ka, talakad ka. Atin kang problema, e mu gagawan baldadu ka. Pasulungan me pa mu rin ing kekang mismung bie, e ka tatakut. Bakit? Uling importante keti, aliwa naman retang nung pilan tamung beses manganabu king kekatang pangatau. Ing importante keti, apin retang pilang beses tamung pagkapilitan a bumangun king kekatang kaynan, ing bumangun karing kekatang problema, ing bumangun karing e gana-ganang kasakitan a depatan ta king kekatang pamibie-bie. Uling potang makanta ing malalyari, akakit tamu aliwa mu ing grasya ning Apung Ginu, nune akakit tamu rin nung makananu tamu tatatag at e mu tatatag. Nune akakit tamu rin nung makananu tamu mas lalung maging mayap at mipapakayap. Kaluguran kung kapatad, abak na. Uling atyu ing Apung Ginu. Ika kaya, abak na mu rin kaya? para keka. O kutnangan da ko pu, abak na mu rin pu ba kekayu? O pota matudtud ko pa. Abak na ba kekayu pota makarate ko pa? Abak na ba kekayu pota metudtud na kayu? Abak na. Abak, arapan ya ing grasya, sulungan ya ing kayapan, uling atyu ya ing Dios, lagi yang mantabe, at lagi tayang kayabe king pamagpakayap king kekatang pangatau. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ing pakibat tamu, Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. Ginu, ituru mu keng maging talapamayapa. Ibpa, king kekang Anak binie me kekami ing tune sulu ning yatu. Manatili sana kekami ing keyang sala, karing anggang aldo ning bie mi, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, patnubayan mu kami king kekeng kabiasnan. Makalakad ke sana king panibayung bie, kekaba ning bie mi keti sulip. Ipanalangin mi keka, O Ginu. O Espiritu Santo, ipagkalub mung ayarapan mi lang parati, at intetagan ding kapagsubukan. Ipaintulut mung apagsilbian da kang parati, kambe ring dakilang pusu, ipanalangin mi keka, O Ginu. O Dios ning kapayapan at lugud, panimunan mu la ring kekaming kaisipan at dapat. Ing pangaatyu mi, numan karin, magdala sanang kapayapan ampong lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, tune sulu at miglalang king sablang sala, ding kaisipan mi parati la sanang mitmu kareng banal at payapang pamisip. Ding bie mi maging metung lang dalit ning ligaya king kekang kapurian, at magdalang kapayapan busal ding anggang kapatad mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Dios ming miglalang, mitmung pakalulu mung pakiramdaman ding panalangin ning kekang balayan. Parakalan mu la ring talapamie kareng banal mung misteryu, at paintulut mung manatili la king kekang lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na, ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan nang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios. Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan na reng mayaus king apunan na ning Kordero. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata, king panaun ning masipit a kagutgutan king West Philippine Sea. Aduan tamu ing grasya ning Dios, king kapamilatan ning panalangin ning Birhen de los Remedios, ban kabilan at pamangwan ne ing labuad tamu. Nga tamung manalangin, itamu ngan pu. O Ginung Dios a lubus mayupaya, miglalang king banua at yatu, king biga at karing dayat malat. Maganaka mu kaming balikdan, ikaming anak mu, kareting isla ning Pilipinas, a tuknangan mi. A ngeni mibabalut king kagutgutan, dikil king dayat malat ning Pilipinas, bandang albugan. Kanitang dake reng isla at danuman mi. Manalangin kami, ban ding pamiyamanu dikil kaniti, mipakibatan la king kapamilatan ning hustisya at kagalangan karing karapatan ding tau. Manalangin kami king ala sanang kasiran a magawa karing kekaming lelangan mu, king dayat malat mi, asan, corals, at kakarinan da. Manalangin kami para karing kapara ming Pilipinu a magbante karing isla at dayat malat mi. Lisya mu la karing natural at gawang taung sakuna. Malugud a Dios, ika ing makapagmulalang miglalang kekami. Ika ing maganakang babie kekami karing mangayap a bage. Itubud me ing kekang banal a Espiritu ning kabiasnan at pamanalastas karing pamuntuk mi, bang masampat deng arinan lunas iting krisis, kambe ning tetagan at king iting diwa ning pamiadwanan amanu. Saupan mu kami ngan manatiling tapat karing amanu mu, at mapamintung pane king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal keng magkanlung keka, O banal a Indu ning Dios, e mu sana pisasawili ing aklis mi keka karing pamangailangan mi, nune pa naman ikabus mu kami karing sablang peligru, O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Birhen de los Remedios, patulunan mi. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mipasiknangan ke sana kapamilatan ning dibinu mung bangketi, at king mitmung kababan a lub, ipanalangin mi keka ing kapamilatan na mu rin niting sakramentu na ning lugud, palabungan mu ing bining kekang silbag king malawak nang asikan ning kekang Iglesia. Ninuman ding kekang inaus, apagsilbian da ka sana kapamilatan ning lugud da karing karelang kapatad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo.